Alhamdulillah, kalau radio kan. Jangan nampak lagi makanan, pokoknya. Aduh. Ah, lapa tadi tu. Ma lai cari. Malah buyuang tu, kan. Eh, lah siang hari ni. Malah si buyuang tu, ya. Hari apa? Jam bara hari? Hah? 3.30. Udih. Paruik dah lapa lah, Bang. Alah, kasi makan. Cari nasi dulu. Udih. Tak ado kaki, di ma lah si Upik tu, tak masak nyo. Ah, kan lo bacolok tu. Eh, apolah ka dimakan tu, ah. Ai, ado siko. Wah. Kosong sado. Mi pun ndak ado. Oh. Oh, ado kopi ado nah. Hah? Apo? Kopi ndak ado. Samba ndak ado. Ha, aia abih. Nasi kosong. Kopi ndak ado. Aku baca dulu kopi. Ah, deh. Oh, iyo. Oh, iyo. Di situ ang di rumah, mari. Yo. Oh. Mari. Eh, ya, Pak. Ya, Pak. Eh, ko sadang gantuang lah. Santuy. Pak. Ang pai bali samba lah. Bali, Pak. Bali lah, Pak. Tasarah lah, apo pun ang bali dak, karupuak, lalapan, batuk. Jadi, kadai. Jadi, Pak. Jadi, ya. Jadi, jadi, Pak. Capek, capek. Gilo, siki payah tu. Bali tu. Kadang gaek tu, gaek kampret. Jadi, inyo yang litak. Den nan suruah pai mandi. Masuak deko. Terus lah. Den buka lah. Berhasil lah. Bagus lah. Merah mah raja. Ya. Eh, lamo paja ko deh. Paruik lapa. Eh, anak kelek. Mangoluk dah. Lamo bana. Ayan buka sapanak. Aduh. Wah, mimpi makan kok apo tu lah. Kanyang paruik. Pak! Oh, Pak! Eh, kama lah Pak di tadi? Ah, siko salah. Tak salah saku. Mabar nangguang tadi. PK kurang apo ini? Ya, kawan saya. Kawan! Ka mabar lai, kawan! Eh, manga kawan tu? Ah, aku gereja kawan tu. Ah, mabar lai. Mabar-mabar ah, dek kawan tu. Ah, apa tu? Eh, ndak tahu, kawan. Ah. Kurang joget-joget ko. Ah. Eh, Mantap. Sakik mantap. Seru. Iyalah. Ah, olahraga. Iya, iya, iya. Feeling good. Ya. Salah udah jalan. Lentur-lentur apo? Otot pinggang. Ah. Lah kaku lah, lamo indak. Ah, lah. Sini ni, kawan. Tak seru, kawan. Pandai tak, doh? Kita pakai rokok, kawan. Kita rasu sama mak. Iyo, Mak. Kau nak rokok kan? Nak. Iya. Oh, pakai rokok. Rokok. Bisa lah ya, kawan. Eh, mantap tu. Ma kawan ambiak rokok? Tak ada dah. Dari alam mati tu entah. Tibo sih. Hai, agak. Nampak lubang dah. Iyo. Mainan rokok kawan tu. Ha. Asik. Asik tu, kawan. Ya. Iya. Iya, iya. Taraso dek kan lamak ni kan. Seru lah. Kau makan lah, kau sado lah, ha. Ha. Bisuak bali susu. Susu SGM yo. Yo. Makan kau sado lah, ya. Ha, kau dang, kau dek kau. Ha, kau agiah nak kau makan ni. Ha. Weh, ngah kau situ tu. Sero lo kau mah. Nak ko lai lah mintak modal, ado juo modal. Nak bataranak lah babuek tabek. Iko, iko ikan tanyo lai, dia makan kualun. Yai, yai. Payah dapek anak surang. Surangnyo mamaik pulo talati eh. Ai dah. Oi, manga kau tu? Iko ah. Paja mintak anak, mintak modal. Tanyo awak agiah modal. Ikan kan tanyo agiah makan tak indak? Eh, taranak a kau tu? Lele. Lele? Yo, bataranak lele. Untuak a kau lele ko? Antah, si Buyuang. Antah untuak apo gunonyo. Ha, makannyo ko. Entah, entah apo-apo iko ah. Apo? Bau se dak lamak doh. Cubo kau lah. Masa iyo den cubo makan lele? Makan lele ko? Buliah den mintak lele ko? Buliah. Mintak ciek tu goreng iko ko. Jadi, ambiak lah. Laki den nak nyo lele ciek. Oh, malah dah. Ciek deh. Jadi. Duo buliah? Hah? Ambiak tigo. Tigo. Ha, dak ado mintak ni tambah iko lah. Duo sajo. Ah, tigo lah. Duo lah. Tigo lah. Tigo? Tigo lah. Ah, duo dah ambiak ni. Baa caro ambiak ni ko? Eh, cakau dalamnyo. Ko litak lele kau ko. Itulah, tanya dia. Lagi makan ko? Tahu lah, aku baru pulang dari sawah lu lah. Mano kau nyo? Antah ka mama lah nyo pai. Ah, tu lah mati lele kau tu ah. Kan? Iyo ni mintak lele lah, jadi si. Mintak duo deh. Aduh, indak, indak. Duo deh. Aduh, aduh. Duo ya? Jadi, duo. Iya, iya. Kan kau lah mintak makan. Iyo. Mano kau nyo? Onde nak. Alah, iyo, kawan. Alah, kawan. Lupo den. Ah, tu. Ado ikan lele den. Hah? Alun bagi makan deh, kau ni bongi den kok. Deh, iyo, kawan, samo, kawan. Ado pai leh. Sampai den. Pai, kawan. Ah, kawan. Ini den makan. Oi. Mak. Mak. Lah makan, Mak. Balik paniang. Mak. Pak. Pak. Weh, Pak ni tadi. Pak. Pak. Oh, Pak. Eh. Pak. Makan, Pak, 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 Pak. Ayo. Apo tadi? Ah, lamo bana. Ka ma, ka ma? Pe kawan, Pak. Eh, tapi kawan ni bari lapa, ka ma? Iko yang lagi ngaden. Tak makan tadi, Pak. Tak makan. Pokoknyo aden dak nio tahu. Pokoknyo ang cariin. Pokoknyo aden makan. Ang cariin kini juo. Capek kini juo. Iyo, Pak. Capek ketek. Iyo, Pak. Eh, alah.